Ата уруккуннан буоллаҕына кинигэннэн киирэригэр буол уһун уонна кылгас хаҥаластар диэн ааттанар. Онтон видео туохпутугар билиҥҥи нэһилиэкпит иккис хаҥалас нэһилиэгин эбээх бөһүөлэгин тугу көрдөрүөх көстүөҕэ ата нэһилиэк биһиги основном эмиэ Өлөөх нэһилиэгин курдук эмиэ эбээх туохтуу хаһаайыстыбаннан балык уонна ынах сүөһү иитээһинэ төрүт туохпутунан уонна билигин ити основном дьон кэнники ыһыл улахан ити туох кэнниттэн ыһылга хаар сылларын кэнниттэн били дьон массовый чааһынай дьоннор сылгы ииттэн баҕанан хаһаайыстыбалар ити сүрүт дьарыкпытынан дьарыктана сылдьабыт. Дьэ онон салгыы биһи туохпутун нэһилиэкпит туһунан Оттон бу кыра история биһиги үлэлээбит бу нэһилиэк баһылыгынан үлэлээбит Иван Константинович биэрэбит. Чугастабыллаах аймахтарбыт вот бу түмсүүнү салайааччы түмээччи диэбит курдук Любомир Николаевич уонна вот Хаҥалас улууһун ытык киһитэ Павел Николаевич Эһигинэн чирэстээн уонна буомадьаҕын нэһилиэгин олохтоохторун барыгытын итиитик истиҥ өссө биирдэ вот биһиги икки Хаҥалас кылгас Хаҥаластар ааттарыттан ыҥырбыккытыгар, бу үлэҕэ кытыннарбыккытыгар уонна билсиһиини өссө саҕалаабыккытыгар махтанан туран махтанабыт махтанарбытын тиэрдэбит. Биһиги 1998 сыллаахха балаҕан ыйын аҕыс күнүгэр вот биһиги улууспутугар биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев тиэһиллибит Орто Халыма улууһугар. Ити бары билэргэ курдук үрдээх ыарахан кэмнэр этэ. Бүтүн республика, бүтүн биһиги дойдубута Россия үрдүнэн Итини итинниэбэккэ биһиги президеммит ити курдук ыраах хоту сытар улуустары билсэ хайдах дьаһанан хайдах бу маннык кэмҥэ олороллоруй диэн тиэһиллэр кэмигэр урукку баһылык Григорий Владимир Афанасьевич диэн этэ. Онтон биһиги вертолетунан биһиэхэ биллэрбиттэрэ дьэ президент кэлэр диэн онно сүүрүү-көтүү иккис Хаҥаласка, онтон Бастакы Хаҥаласка диэн онно былааннаах таһаарбыттар. Ити кэмнэргэ ити күн үрдээх үчүгэй ылааҥы күһүҥҥү күн этэ. Бу баар курдук өйдүүбүт ону биһиги. Онно вертолетунан кэлэн түстүлэр. Онтон кэлэн баран биһиги, конечно, бөһүөлэгинэн бүтүн оскуоланнан тиийэн площадкаҕа көрсөрбүт саҕана Владимир Афанасьевич Михаил Ефимовичка бу вертолеттан түһэн баран бу Хаҥалас нэһилиэгэ диэн эппит. Онуоха урут наар эбээхтэр, эбээхтэр өрө көтөр диир этим. Манна эмиэ хаҥаластар бааллар эбит дуо диэн дьэ улаханнык соһуйбут ол саҕана. Вот иннигинэн итиннэ үрдээхтик соһуйан диэбит курдук хаҥаластар манна баалларын дьэ билэн биһиги нэһилиэги кытта көрсүүтүн саҕана үрдээх долгутуулаах үрдээх киэҥ этиини эппитэ. Онтон ыла уонна ол нэһилиэги кытта көрсүһүүтүн саҕана биһиэхэ сорудах курдук эппитэ. Дьэ, бу биһиги урууларбыт эһиги бу хантан хааннаах, хантан силистээх кэлбиккитин билиэхтээххит, үөрэтиэхтээххит диэн. Ол курдук кини сорудаҕа сорудаҕа аан бастакыннан биһиэхэ үрдээн билиҥҥэ өйбүтүгэр хатан аһыллар уонна ону толоро сатыыбыт. Ол курдук кини онно этэригэр даҕаны ол кэнниттэн эппитэ бу кыра нэһилиэккэ биһиги Хаҥаласпыт эһиги манна Хаҥалас 35 тыһыынча нэһилиэнньэлээх убайдаргытыт баһылыгын ыытыаҕым онно үчүгэйдик билсиэххит көрсүөххүт уонна онтон ыла үлэни саҕалыаххыт диэн вот ити саҕана эһиги баһылыккыт бу Хаҥалас улууһун баһылыга Абрамов Валерий Валерий Степанович. Иванович Степанович этэ вот кини ол эппитин курдук тылыгар туран кини ыппыта кэлэн биһиэхэ кыайан ити эбээххэ уонна Өлөкөҕө кыайан тахсыбакка ыарытыйан төннөн хаалбыта. Ол кэнниттэн 2009 сыллаахха Владимиров Афанасий Семенович уонна 2014 сыллаахха Зайцев Юрий Николаевичтаах бу биһиэхэ Халыма Хаҥаластарыгар Халыма Хаҥаластарыгар икки экспедицияны ыыппыттар. Ол быыһыгар кэнники экспедицияҕа бу Хаҥаластартан баран итиннэ сыллааһыҥҥа биһиги олохпутун-дьаһахпытын көрөөһүҥҥэ, билсээһиҥҥэ барбыт делегация састааптарыттан манна вот Александр Петровичтааҕы бile көрсөн сүрдээхтик бүгүн үөрдүм. Вот оччолорго кэннэ булгунньахтаах ту баһылык этэ. Уонна ити өлөкөлөр күтүөттэрэ билигин эһиги баһылыкка буолар Иринеев Олег Валерьевич вот эмиэ оччоторго бу өҥөскүн норуобуна Олег Валерьевич итаһаҕына кэлэн биһиги туохтарбытыгар нэһилиэктэрбитигэр ыалдьыттаан барбыттара уонна көрөн истэн үчүгэйдик уонна бастакы дуогабарбытын дуогабардара итиннэ суруйсубуттара. Ити курдук биһиги улуустарбыт икки ардыларыгар аан бастакы маннык хамсааһыны биһиги бастакы президеммит вот өтө көрөн итинник дьаһал уонна итинник установка биэрэн бу биһиги ол кэнники олохпутугар ити 2 тыһыынча сыллардаах балысхан сырдаһыллар кэннэлэриттэн биһиги үчүгэй олорорбутугар уонна маннык киэҥ сирдээх сүрдээх баай историялаах Хаҥалас улууһун төрүт дьоммутун кытта олохтоон маннык билсиһиннэрэн кэбиспитэ сүрдээх үчүгэй астык уонна инникибитигэр эрэли үөскэттэ. Ол курдук манна биһиги эмиэ Орто Халыма делегациятын быһыытынан юбилейга юбилейнай ыһыахха кэлэн Евгений Михайлович баһылыгын саҕан баһылыктыырын саҕана кэлэн манна улахан делегациянан ыалдьыттаан барбыппыт. Сүрдээх улахан уонна киэҥ программалаах көрсүбүттэрэ эһиги. Онон ити аһаҕана ити кэмнэргэ хаҥаластар быһыытынан биһиэхэ холобур мин оччолорго ити эппиттэрин курдук баһылыктыы икки Хаҥаласка баһылык эрдэхпинэ биһигини Нөмүгү Нөмүгүгэ анаабыттара оччолорго Нөмүгүгэ эдэр баһылык Васильев Максим Иванович этэ уонна Уһун Хаҥаластары вот биһиги убайдарбытын Өлөөкөлөрү Уулаах Ааҥҥа анаабыттара. Уулаах Ааҥҥа оччолорго Николай Егорович диэн этэ баһылыктара. Вот иннигинэн онно ананан диэбит курдук шиэптэһиигэ шиэптэһиигэ ити курдук уонна өссө биһиги аан бастаан иннэ билбиппит оказывается хаҥаластар Ньурбаннан туох баар уустарынан үксүлэринэн тарҕан сытар эбиппит диэн. Вот итиннэртэн бары билэр бу курдук кэм оттоох, силистээх, мутуктаах туох халыҥ аймахтаах ол куруутун кыайар тугу барытын ханнык даҕаны кэм буоллун, ханнык даҕаны быһыылар буоллунар. Ол курдук биһиги ыраах сытар, мантан барбыт хаҥаластар бу дурда-хахха курдук оҥостор маннык ыраахтан силистээх мутуктаах эбиппит диэн маннык патриотическай санааны үөскэппиттэрэ. Иннигинэн ол Ньурбаларга эмиэ хаҥаластар бааллар эбит. Онтон бу сырыыга, бу сырыыга аны өссө кэҥэтэн, вот малдьаҕардар өттүлэриттэн өссө киэҥ буолан биэрдибит. Уонна оттон маннык таһынан көрдөххө, холобур, ити историктар, краеведтэр вот Павел Николаевич кинигэлэригэр мин элбэхтэ кэнники ааҕан дьаһаҥардыы билсиһэн эрэбит биһиги. Вот онно бөттүттэн барааһыҥҥа ити Халымаҕа тиийиэххэ дылы үрдээх иккилии үстүү сыл устата айаннаан тиийэр сирдэргэ уон мантан сыдьааннаах буолан уонна бу малдьаҕардар даҕаны эһиги ол биһиги пиэрбэй иккис хаҥаластарбытыгар эрэ буолбакка ыаллыы ыһытар нэһилиэктэргэ эмиэ малдьаҕардар хаҥаластар элбэх буолуохтаахтар. Билэбин. Онно үөрэтиэхтээхпит, билсиһиэхтээхпит. Бастакы президеммит сорудаҕын өссө дириҥник, өссө үчүгэйдик үөрэтиэхтээхпит. Билигин уопсай эрэ тылынан, уопсай эрэ өйдөбүлүнэн дьаһаҥардыы билигин үөрэтэн эрэбит. Ону үөрэтиэхтэрэ уонна мин бу түмүкпэр этиэм этэ баарын Павел Николаевич сүрдээх үчүгэйдик эттэ, итини эмиэ өссө биирдэ хатылыахпын баҕарабын. Вот, хаҥаластарынан, малдьаҕардарынан диэбэккэ барыбыт көҥө, барыбыт биир сомоҕо буолан, вот, Хаҥалас улууһун аатырдыахха, Хаҥалас улууһун өссө сайыннарыахха, публикаҕа эрэ буолбакка, аан дойдуга биллэриэххэ, хантан сахалар кимнээхтэрин, хантан төрүттээхтэрин. Баһыыбаларын. Так, өссө кыра үөрэбит биһиги кыраайы үөрэтээччи Сумасев Иннокентий Николаевич. Дьэ Хаҥалас дьоно мин эһиэхэ дьэ сэрии оҕото буолабын. Ол иһин Тылым онон-манан буккулуннаҕына да бырастыгыныахтара диэн эрэнэбин. Ити биирин. Иккиһэ, үөрэхтээх дьоннор мустубутахтаахпыт. Онон буоллаҕына биир маннык боппуруос баар. Дириҥ, дириҥ удах диэн баар эбит Покровскай катаҕар. Эһиги истибит буллахтаахха ким сылдьыбыт буолуо. Ол онно Хаһыы оҥороннор Советскай Союз норуоту историческай науката билиммэтэх боппуруоһун арыйбыттах Мачанов уонна Федосеева диэн учуонайдар. Онон ити учуонай историктааххыт, киниттэн хойуду иһиттэххитинэ даҕаны билиэххит. Ол икки тон, түөрт тоннаах кинигэтигэр наһаа үчүгэйдик суруллан турар. Аан бастаан Сибиир орто араҥатыгар, ол эбэтэр Лена, то есть бу территория Хаҥаластар билигин олорор территорияттан киһи тарҕаммыта диэн өйдөбүлү үөскэппиттэр. Ол эрээри сахалар эһиги көс дьоммут, көһөн кэлбиккит диэн бу саха сиригэр да олорорбутун сөбүлээбэт курдук саҥараллар. Ол туохтан? Ол буоллаҕына, оказывается, 14 аччаатар 14 тыһыынча саҕалаатыгар манна өскөтө киһи баар буолар. Мааман үйэтин саҕана Хоту наһаа сылаас периодка первобытный то саҥа сайдан эрэр киһи саха киһитэ атын да омук туундараны булбут үһү. Ол мачаанабы история аахпытын ааҕарынан. Ол уонна Ледниковай үйэ кэлэр. Ледниковай үйэҕэ бу соҕуруу диэки хаалбыт омук, то есть сахаларбыт өбүгэлэрбит соҕуруу диэки тэйэн биэрэллэр. Хайа муоһугар тутумахтары, оттон хоту барбыттар буоллаҕына төннөр кыахтара суох буолан Канада диэки түспүт. Берингэ пролива буланна. Дьэ онтон этэллэр сахалар эһиги Соҕурууттан көһөн кэлбиккит дии. Конечно, Ледниковай бүрүйэн ааһыыта төрүт урут үөскээбит дьоннор төннөр буоллахтара дии. Ол иһин сахалар манна хат кэлэн, кэлэн уонна дьэ тарҕанан оттон хоту барбыт өттүнэн бу Халыма киһитэ мин турабын. Өбүгэлэрим төттөрү кэлэннэр Хайанка хайаны, конечно, туораабаттар. Тымныы илии охсуһар кэмэ кэлэр улахан. Вот ол иһин онно хаалбыт оту омуктар бу биһиги онтон хаалбыт ыччаттар буоларбыт буоларбыт диэн ааҕынабын. Ону ити мин туох диэхпиний? Специальный үөрэх оһуокайбыт. Наар бэйэм сорохпунан оттон көрөҕүт, үлэлээбитим, иһиттэн көрсөөбөтө. Оҕолору толкуйдатыахха наада. Биһиги көс омуктар буолбатахпыт. Хаҥаластар дьиэм буол. Хаһыакка тахсыбыта оннооҕор Хаҥаластар, Хаҥаластар хадаардаахтар тоҕо итинник этиллибит? Тоҕо диэтэххинэ, кырдьыгы этэр буоллахпытына биһиги хаһан даҕаны анараа киһиэхэ үҥэн сүктэ сылдьыбаппыт. Эттибит, кырдьык, онон бүт. Ол кэриэтэ албынна туһан тахсыбыт. Эти онон этэрбин дуу, эйигин оҕолорбутун, сиэннэрбитин баһаалыста сөбүлээбит, мин тылбын сөбүлээбит буоллаххытына үөрэтиҥ, кырдьыгын аһарыттахтарына умса көрүөхтэрэ уоҕа. Мантан антах биһиги аҕыйахпыт. Махтал. Кырдьыгына иллиэхпэр. Аҕыйыы туруохпут. Оннук түбэлтэтигэр Сахалар үөһээ төбөлөрүн тутта сылдьыбат буоллахтарына тэпсиллиэхтэрэ уонна омук быһыытынан сүтүөхтэрэ. Ону оҕолорбут билэннэр өйдүөх тустаах. Баһыыбалар. Онон биһиги нэһилиэкпит кэлэн барбыты бу олохтоох дьаһалтаҕа биһи кыра сэмэй бэлэхпит бу Арктика киириибит туоҕа символ Уонна бу кинигэни бу түмсүүнү тэрийсибит Любомир Михайловичка. Бу кинигэ буоллаҕына бэйэ олохтоох суруйааччы Василий Иванович Сыркыс диэн бу кинигэ буолла элбэх эмэ кинигэлэрдээх. Бу үһүйээнтэн билигин кэпсээн ол курдук айылҕан алтыһан өтөҕүм сэргэтэ дии кэпсээнэ диэн бу ынахпыт ырааҕы санатар диэн кинигэтэ уонна бу кинигэтэ бу манна барытаахта хаҥаластар туохтар хайдах туохтар үһүйээн историческая поэма кинигэтэ. Уонна барытыгар үрдүк ситиһиини бары бииргэ сомоҕолоһон уонна бары болар.